Virðing fyrir náttúru landsins og umhverfi hefur verið grunnstef í starfi flokksins og stefnu allt frá stofnun hans. Forystumenn hans í gegnum áratugina hafa verið unnendur íslenskrar náttúru. Fylgismenn flokksins eru margir gæslumenn náttúrunnar og landbótamenn. Framsóknarflokkurinn leggur áherslu á rétt almennings til heilnæms umhverfis og ómengaðra matvæla. Náttúra landsins er auðlind sem varðveita þarf til framtíðar. Í náttúru landsins og umhverfi eru falin verðmæti, bæði gagnvart ferðamennsku, gagnvart matvælaframleiðslu og Framsóknarflokkurinn hefur lagt mikla áherslu á og leggur mikla áherslu á uppbyggingu meðalstórra og lítilla fyrirtækja, þar á meðal í landbúnaði, þar á meðal í repjurækt sem að nýst getur sem eldsneyti inn í framtíðina.